Federashon di Basketbòl lokal ta hasiendo lo nesesario pa buta e deporte aki kuminsá move na Boneiru. Lógikamente nan ke kuminsá ku muchanan. Visepresidente di e federashon señor Eddie Carillo el a amplia pa Deporte Total riba e tópiko aki. Wak, ku basketbòl nos ta tumando un par di pasonan chikí chikí, pasobra nan ta spera nan ta kuminsá tuma stapnan mas grandi. Manera nos sa kaba enkele cosa ke men nos bo ta kuminsá ku e bases, bo ta kuminsá awor ku nos ta bezig ta ta yuda Interbond pa loke ta trata e kampionato ku ta bin entre islanan den mart. Jason White ta bezig esei ta train e team ku a sali kampion ku ta Papa Cornes. Na e parti adulto awor ku nos ta den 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 e parti di strukturamentu ku nos ta bai drecha e teamnan prome ku nos dal e stap dilanti nos ta bai buska sponsors. Ora nos papia di un kampionato manera ku e deporte ta eksigí, bo ta duna e aña aki ainda òf ta un temporada ku tòg bo ta bisa e fanátiko e lo dura un dos, tres aña? Bueno, e parti di team un ta problema pasobra enkele e teamnan tei kaba. Ke men e verdeling aña pasá nos hasi un torneo, bo sa, un trial run na moda di papia wak kon e ta bai. Anto nos tabata tin sinku team. Dus enkele e struktura tei, e hungadónan tei, e repartishon tei kaba por ta ku algun kambionan chikitu. Awor aki ta mas tantu den e parti ofisial, den e parti ègt strukturá, ku ta bin dilanti ku teams, ku bo sa ku su sponsor para su tras. Dus bo sa e parti di ofisial kaminda nos bai dilanti, bo sa ku komo federashon esei ta supos di pasa e aña aki. Komo willingness di e atleta, bo ta mira ku nos ta disponé di dje? Sigur, wak tin hopi hungadó di basket ku ke hunga basket. E úniko punto ku enkele bo ta bezig ta purba di haña awor aki ta e punto di refereenan, scorers. Bo sa tur e tur e otro hende, otro sorto di voluntarionan ku bo sa ku ta ku ta kaba bo proseso. Eddy, un bèrdat tin ku nos sa ku gobièrnu kada bes ta papia ku e situashon no ta djaki di aya. Si basketbòl bin riba pia tòg gobièrnu lo ta un di e instansianan ku ta bai aserká pa supsidio. E parti ei e ta bira difísil. Osea ainda mi no a, nos no a purba komo grupo di aserká gobièrnu, nos a bisa oke no, preferibel di bo purba mantené tene un kos stabil riba bo mes, mustra ku enkele ku bo sta mes por karga. Anto e gobièrnu por ta un alivio pero no mester ta e bases di nos federashon. Pa terminá, a papia awor di wega eskolar, kon e desaroyo einan ta? Tin sufisiente entrenadornan willing pa yuda e skolnan? Ya wak, boluntarionan pa train e muchanan t'ei. E úniko ora ta e problemanan di scheduling, vooral ku e oranan ku por hunga ku ta kai bou di seguro pa e pa e muchanan por hunga bou di skol i e oranan di trabou di e boluntarionan. Esei ta un kos ku posiblemente nos a purba di haña un solushon pa e aña aki. Anto as goed is, bo sa, men e siguiente torneo ku lo tuma lugar na e di dos mitad di 2017, e lo tin full un fledge di di coachesnan pa pa bai dilanti. Pasobra esei no no ta esei no tabata e e e stop so. E idea ta pa tur e muchanan ku nos ta bezig kuné den lagere school e eventualmente bai middelbare school, anto nos sigui, anto asina nos sluit aan tiki tiki ku e hubentud na e adultonan.